N'ekishushani kya Masha erimu abantu abarikurenga 2000. Egomborora egi nka disiturikiti yoona neekira kuteerwa ekyanda, ekyareeteire gavumenti neebahitsya amaizi ga taapu agu abanyabutegyeki batwire nibakoreraho oburuuru. Omu katawuni ka Rwenshe baasheba ahu ntandikiire, taapu ezaabaire zibahairwe nizikora nk'ebimuri ahabw'okuba oihireho ekufuru ezirikukwakiira zikooma kare na kare nangwa na zimwe entangura zaayarukireho. Omukyara Kireya MP w'eisingye w'abakazi akagira ngu niwe yagareetsire ngu naayeta amaizi marungi. Itwe nikwo batusobwire titukumanya ni gavumenti titukumanya ku baakugira ngu n'aba millennium. Egyo taapu nitubaasa kuba nitugikozesa amaka gakuhika nka 30. Gakaba ki ahabw'enki mutagaine? Hati eshonga eziriho nituhurira ngu baibire payipu. Nigiiza gamara ameezi ashatu, gamara ameezi abiri, garugaho, gamara ameezi ana garugaho, gabona giiza tutyo. Pipes eza National Water and Sewerage Corporation ezitwire nizibaheereza amaizi zamara haihi wiiki yoona ziibirwe kandi ekirikutangaaza n'abeebembezi tibakatungire kushoboororwa kwona. Kebeere sentasiri teine maizi. Kebe egomborora na pooriisi n'abantu boona abari aha Ku bakwiza kugira ngu ag'okunaaba tigakiriho kandi turimu niturwanisa Covid kwonka Covid esaaha egi tube nitugirwanisa kwonka hati neebaasa kugaruka. Omu katawuni ka Seero ya Nyarubungo, mukuru w'ekyaro naagira ngu n'obu batakiine maizi nikireebeka aba National Water tihaine bikibakwatiire kwihaho baahika aha kubabanja. Naija ahari abaramita, akiza kubaramita, ata ebeeyi n'egi, akwata risiiti agikutsigira. Okimara ebiro nka bingahi, aija akuuraho akataapu agyenda. Mbwenu nitwe turagume amaizi bakatwiriza ngu amaizi gatuyambe, ebyo nibyo turagumemu. Amaizi aga nigabanza gayerundaanira omu tanka egi eri aha kashozi k'egomborora ya Masha gatakagiire mu butaapu obu. Kwonka mukuru w'egomborora najunaana abakozi ba National Water and Sewerage Corporation kuba nibo bari enyima y'ekikorwa ky'okweyibira pipes n'obu kiraabe kiri ngu maneja wa Water ahabw'eitaagi erya Mbarara nakihakanisa. Kwonka amakuru nigagira ngu abakomorire pipes ezo bakaba bajwaire yunifoomu za National Water bakaba bareebaho omu mwabazyo omu katawuni aku barikweta Rweshebasheba. So nituteekateeka ba staff abamwe abari omu National Water nibo bagaruka bakakomorora ebintu ebi bakabitwara. N'abakuru abarugire omu National Water bakakyegambira ngu ezi pipe tizikubaasa kukomorora omuntu wa buriijo. Did they arrest them? That is my question. Good enough they chase the thieves and we rescued the pipes we have them in our stores. Hoona, manager wa National Water yaagira ngu okwiba pipes ti makuru masya. Because even it's not the first time this side of Buruti as you go to Nyihanga they have been also stealing those pipes which are on surface but the most important thing is they we are going to replace with plastic even the trenching is ongoing now. Obwa hati omu mwanya ogu ekidomora eki babaire nibagura shiringi igana kuruga aha taapu za National Water, waaza kukitunga nooba oine shiringi bitaano kuruga omu daamu ezi barikweshereramu ente kandi aha waaba otaine na gaari orugamba rw'okutaaha amaizi torikuruhangura. Harrison Kagure, TV West.